Karbi Anglong Rong Asar Amei, Chittranjan Amei, ha 2015 pen pini an angthung klip pin Chittranjan Amei kipi pon every second Saturday. Seta arnisi second Saturday arnisi bi ladak arong along, Howraghat, Dighalipoor pu arong along asapso kasiksak dokok tarik abang ke nelitum lang nangkoklo. Seta nelitum dak pini mesen bi pen pachun ponlonglo. Nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen kaiketa achiklo jon abang si nelitum laso amei kipi pon. Lasi pini nelitum ladak CEM abang seta CEM aprogram dak Bokolia along le, Langhin along le isi aprogram dokok pu, alangli vang lo. Alangli phone pensi nangthan lo ya vang lo. Phone si alangli. Pima nangtum chingvai pon, nelitum nangchetongdun lo pusi, EM request nangchaklo. Lapen ladak nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen kaiketa kematha pon nelitum peace dun nangji. Nelitum ke lasi bangso peace pen kematha pen ajoine si nelitum pini khei sirkep an dak chetong ponlo. Akhei tin ta nelitum along do. Si akhei tin pen dolo pulo tangte la peace kedo. Kaike klem rap ta dolo pulo tangte nelitum peace ke dopo. Si peace kedo nangji pulo tangte hodai ta kachingrum. CEM sir hodai nangver alam lo je peace do nangji. Peace ave pulo tangte development avelo. Pu alam si nelitum laso angthun pensi nelitum kamatha ponlo je. Laso bangso peace aphan nelitum kaiketa kar-i la. Pen nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen ke nelitum kaiketa CEM sir aphan choro ponlo je nelitum akeklem kedam along na kaiketa nangchetongdun, pen nangchetongdun alangli. Kaiketa nangchetongdun, nelitum kopima kemang labang nangpachetongdun. Lasi nelitum aphan ke Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen ke Governor aphrang si nelitum aphan singkho arjan ta nangpi ponlo. Lasi nelitum pini NOC ketok long ajakong tame nelitum along dokoklo. Lasi nelitum KRA lapen KARA ahokpet ke kachekak nangkok abang ke lahelo je alanglitum KRA atum abang ke politics kepathu, election hodai ta attend dun, chukidamtang MAC along ta latum ke bang printer kemedo latum attend dunlo. Lasi nelitum ke kemathalo kaiketa nelitum ke election kethuri aphan le labangso rong asar nelitum keseng kali. Nelitum ke rong rup kaiketa ke chepangthir nangji lapen rong bisar kindar pen chenglok rong along kopisi klemdam nangji ba lo kethekthe atum ta lo pathek nangji, lun temu kethekthe atum ta pathek nangji atum pinak. Nelitum ke lake politics apasong ke lake pathek pon kali nelitum ke. Lasi nelitum a Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen ke election ke kai mo mo ta thurthe pusi nelitum ke decision en ponlo. Lasi komat ma sorkar kedo hadak ke nelitum ke BJP sorkar le do nelitum ke alanglitum along ta hangdampo development ke. Pini pena Congress le do pu ta Congress nelitum ke dampo. Rong asar atum ke nelitum ta politics pathu longle. Jongsi komane rong asar jongsi thurji pulo tangte lake KARA amen abang thur longle. Lake klardak alam lo. KARA amen abang thurthe. Institution along pen amen chethan ponsi nelitum hadak alangli Congress aphan thurdam, BJP aphan thurdam, hang thai seta nelitum KARA asong pen abang direct thurthe. Lalo. Tangte nanglitum achiklo jon abang chingvai pon. Kechengsi nelitum chingvai pon abang ke lalo je. Nelitum ke registration ta do. Karbi Anglong Rong Asar Amei pen ke registration dokok. Lasi registration along kopipi aron atang jutang along keklem nangji kedam nangji. Festival along tame nelitum cherap chetong ya. Lahai aphuthak tame nelitum chingvai ponlo. Lapen lun temu mane arong asar alongsi thekthe pote lahai kethan pon. Lahai lo. Pini abang ke. Dak ke kisuman arong asar atum ke lo kethekthe atum dopik. Lahai atum dak NOC ketok nangji koson aron atang ma lahai kethan pon do. বনাই দিয়া হ'ল, এইকাৰণে পাৱাৰ আছে। যেতিয়া সিহঁতে যদি কাৰা কুনাং অসম, জিংবু হাওৰা থাপাইনি, পশ্চিম গুজালপাৰা, বেতন সহ যদি গাঁৱলীয়া গাঁওবুঢ়া দি দিয়ে, নহ'লে চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াৰো, মানে গাঁৱলীয়া গাঁওবুঢ়াৰো মাত নাথাকা হৈ যাব। Nangba nangba. যেনে এতিয়া চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াই এতিয়া মাত দিব নোৱাৰে, যিকোনো ক্ষেত্ৰত। Dini maiphai ke jing maiphi ya, dini. ভাল লাগিছে এইটো কথাটো শুনি কিনে। Ke jing maiphi ya. আগবাঢ়িব লাগে, সবে সহযোগ কৰিব লাগে, আৰু গাঁৱৰ মানুহবিলাককো, কাৰণ কাষ্টমাৰী লৰ কথাবিলাক বুজাই বা বহলাই গাঁৱৰ মানুহক ক'ব লাগে। jila bede jaman le saraula. মই আৰু কিনো ক'ম, ইমান কথাটো কৈ পিনে মোৰ বক্তব্যটো ইয়াতে সামৰণি মাৰিম। নমস্কাৰ, Ini hai sagin thikebo khana ladu. Uli thiteda ani ibu grau ke, grau juke ang running sadam laka juthai.